Olis, olis, olis. Hoy estamos en un nuevo video para el canal y esta vez vamos a prender una fogata. Vengan con nosotros, vamos, vamos, vamos. Que vengan, carajo. Llegamos. Empezando a prender la fogata. Empezando a jugar la fogata. ¡Una fogata! Esperen, les habla un niño. Esperen, carajo. Esperen. Ay. Está Mateo. Mateo, ¿vas a salir? ¿Por qué? Ay, sí, ese niño. Vamos al fuego, vamos al... ¡Oh! Se está encendiendo bien, pro. ¿Lo ven? ¿Lo ven? Ay, qué mala es que mi cámara no tiene flash. Que no se apague, tíos. ¿Qué es el agua? Corre. Tenía que hacer un gameplay. Fuego. Es que como que... Fuego. Es que cuando tenga un cuadrito, no sé si tiene un cuadrito. No se apaga. Traigan más rayo. Traigan más rayo. Pi. Ah, se prende muy bien. Ah, me quemo. ¿Qué hiciste, Nelson? Me lo grabaste la cola mejor. Eso se le limpió bien. Ya lo La hice. tiré toda costosa. Va. ¿Por qué el humo viene hacia mí? ¡Me odia el humo! ¡Me odia el humo! ¿Quién está cocinando bombón? Estás haciendo los bombones, los dinos, ¿quieren ver los bombones? Mejor deberíamos de dejar de grabar porque casi se me cae el teléfono. Dejemos de grabar. Bueno, hasta la próxima. Suscríbanse, denle like. Ya sé que este video estuvo muy pata, pero por favor denle un like. Like. Si no te gustó el video, te rompo la carota. Ya no te creas. Póngale like y suscríbete al canal. Adiós.